He ai ki ngā kōrero o te wā, kua mate he pirihimana i a ia e mahi ana i tāna mahi pirihimana. He ai ki ngā whakamahuki e puta mai ana ki a mātou o Te Karere, tokorua ngā pirihimana i pūhia i te ata nei i te uru o Tāmaki, ko tētahi kua mate. I whakatū waka ngā pirihimana nei ki te mātirotiro i te raihana o te kaihautū, mea rawa ake ka pakō te pū. Kei te wāhi o te pupuhitanga nei a Irena Smith e tatari mai ana, arā kei Massey i te uru o Tāmaki Makaurau. Irena, he aha ngā whakamārama kua oti nei i a koe te kohikohi? O Kei te kite koutou i tēnei wā e aukati tonu ana ngā huarahi e pātata ana ki te wāhi i pūhia ngā Pirihimana tokorua nei, kotahi o rāua i mate. Ahakoa i haria te tokorua ki te hohipera, ā, ko tētahi i mate i reira, ā, ko tana hoa e takoto taumaha tonu ana i roto i te hohipera. Tērā anō tētahi tangata o te hapori i tukia, ā, e ngā nanakia nei nā rāua ngā pirihimana i pūhia. Otirā, te āhua nei, ko te aroha nui, te whakaaro nui anō hoki ki taua pirihimana kua mate ki tōna whānau, otirā te tari pirihimana whānui kua hinga tētahi o rātou i a rātou e mahi ana i ngā mahi o ia rā, o ia rā. Heoi anō, anei ngā kōrero a ngā pirihimana inā tata nei. I'm not able to speak to the detail. We are still undertaking notifications of the families and loved ones of the officer who has died. I'm not able to release any details about the officers themselves. The officer who was injured has, as I understand it, leg injuries from being shot. The member of the public was struck by the vehicle as it fled. Those injuries are believed to be not serious. Irene, e pēhea ana te hapori nā o Massey? Me kī rā, e ohorere ana, kahore pea he āhuatanga mataku ake i tēnei ki te pā mai ki tō hapori ake i a koe i te kāinga i te mea haurua i te 10 karaka i te ata nei, ka heipū mai tēnei āhuatanga kino. Heoi anō, ko te aronga nui i tēnei wā mō te Tari Pirihimana kia kimi i ngā nanakia nei, ehara te mea ko te tangata kotahi, engari e rua ngā tāngata e kimi nei rātou. Kei te rongo pea koutou i te waka topatopa e rere haere ana i te rangi, e kimi haere ana i ēnei tāngata. Anei rā ngā kōrero a ngā Pirihimana mō tērā take. There's a heavy police presence in West Auckland at the moment. We have closed some schools as a precaution. We have Armed Offenders Squad present supporting an investigation team as we search for the offender. I believe there were two people in the vehicle and we are seeking both of those people. Nā reira, ko te aroha hoki e ai ki te Tari Pirihimana, ko tā rātou mahi ia rā, ia rā, he tiaki i te hapori. Ko, ko tērā te mahi a ngā pirihimana i te ata tonu nei i te wā ka pūhia rāua, kāore ā rāua pū anō hoki. Nā reira, he āhuatanga ohorere tēnei mō rātou, ohorere mō te hapori nei, arā, o Massey a Tāmaki ki te uru, engari ko te, te kōrero nui ki te hapori i tēnei wā, kaua e āwangawanga nui, kei te haumaru rātou i tēnei wā. Around about 3,250 call-outs every single day, and so this is routine policing, and to have this happen is devastating. But there's some risk, and today we've seen how routine incidents can be so risky. We will get to the bottom of all those facts and we'll understand it. But the most important thing now is for the operational investigation team to catch the offender and for us to wrap that support around the family and the colleagues of the, the officers. Ā, ko te kī a ngā pirihimana, i te mea kei te tatari hoki tonu ētahi o ngā kainoho o ēnei tiriti kia hoki atu ki ā rātou kāinga, engari Mō tēnei wā, ko te kī, ā, mēnā ka taea koe te haere ki wāhi kē atu, noho ai, haumaru ai, koira pea te āhuatanga pai mō tēnei wā, i te mea hoki rā kei te kimi tonu rātou i ēnei nanakia nā rāua tēnei mahi tino kino rawa atu. Scotty. Irina, e mihi ana ki a koe e hua ake ai he kaupapa nui, kei konā koe, kei te mura o te ahi e kohikohi ana i ngā kōrero, nō reira nei te mihi ki a koe i te tuahine, tēnā rā koe.